এই বাপি রুক্মিণী, তিনি ইউথ ত্রিপুরা ফেডারেশনের অর্গানাইজিং সেক্রেটারি, সেন্ট্রালের মানে রাজ্যে। ওনাকে আমরা স্বাগত জানাই। এই মণিমালা দেববর্মা, ভাইস প্রেসিডেন্ট। भारत माता की! भारत माता की! भारत माता की! বিজেপি জিন্দাবাদ! বিজেপি জিন্দাবাদ! নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Jotono chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jotono chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jotono chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ang je mane Tipra Motha 2021 ni simi dophano hamjagwi swkangni simi mane Maharaj no naharwi ekdom mane kosto khaiwi thuya chaya khe mane khaikha dophano hamjagwi swkangni simi. Aswk kosto khai phaiwi mane tamnai tini swk jora mane 4-5 bosor no wngkha. Aswk khe kosto khai phaimani tabuk swk jora twi haino mane tamnai dopha dopha hinwi simi mane saka saka simi dopha dopha hinwi tongo, bisingo khle aro kunu mane dophano hamjaknai se kwrwi. Chwng khe bwkha bai ekdom rwi khai tongo, hwnkhe bui hinkhe aro rajniti thwngwi chalaio nwnglaio, amtwi mang se wng tongo. Hwnkhe chwng bole aro aswk je agini simi kosto khai phaiwi aro tongkha. Hwnkhe borok chwngno hwnkhe tabuk je 2-3 bosorni pore hwnkhe chwngno kunu mane borok mane borokni obo jaga nukjakliya. Aswk je obo khaijakha hwnkhe ang aro tongwi mane tamo hwnai ani bwkha aro tongwi mane obo wngliya ta, amo bagwi ang tini maya kwkha obo. Swkang ang sasina, jehetu Agartala to Delhi pedal ya ta, ang aro khoroksa mane himnani jaga o ang khoroksa khobjago. Abo sana thangkha khe tamo hwnai, abo mani joto hai se, jotono ang joto kok to sakala. Emon je chwng khe takhukno yakung mane hukjak rok obo tongkho. Pura sakung giri giri ekdom himkha. Haiphano a somoi simi se abo. Mane abo paimani pore tei kunu kwrwi aro. Chwng khe soi soi no mane dophano mwthangnai hinwi thangkha. Haino saka o tamnai nam simi Delhi pedal yatra wngkha ta. Bisingo abo paimani pore tei kunu kwrwi kha. Puila o le ang mane dophani bagwi hinwi thangmani no. Tamo khe kwcharo khe sai mankha ta ang. Mane abo bongtwi mane bo jaga sogwi nai bujikha. Borok tabuk to ano joining khaima nukha khe to abo comment to phainai swi musuk obo rok to phainai. No ang sana muchungo ang kunu mane obo no nari rang puisa post no nari oro phaiya. Ang ani mane tamnai ani je obono je ani elaka no bahai khe kaham khe twlang mannai, bahai khe parani obono swnamnai, abono nari no ang oro phaio. Ani logi tong chini YT ni no, ani tamnai 100 hai tongo. Ani je nukmani to development ni kok sana thangkha khe to abo ekdom mani kotor ma hai se. Koyekjon ni bagwi simi develop wngkha, abo baki public ni bagwi hinkhe abo pura o tamnai lama kwkak obo wngma hai abo hai jingsio. Koyekjon khe kintu koti koti khanai no tongkha. Haiphano ang mung saliya. Thansa bisingo hwnkhe abo ang tini sajino tak jehetu ADC election bwskang kaisa kaisa seat o tak chini Mandai Pulinpur no 16 Monday porjonto. Koi, mane 2-3 din age ano emon khe je mane problem o khiklaikha. Yang thang thang khe bini dol, yang thang thang khe bini dol, yang thang thang khe bini dol. Bini dol, bini dol hwnwi chwngno khe kwcharo nanglai ri tono. Maharani bwskang khe thansa bubagra, thansa, thansa hinwi basono khe ri tongo. Yang bisingo hwnkhe le pura nanglai ri chwngno ekdom obo khe tono. Hingke oro borok thansa tongba, ang khe thansa nukjakya ta. O je thansa thansa hinwi tongnai rokno norokno swng naidi. Norok media rok bo kaham khe borokno swng naidi. Borok abo jawab jori man naidi. Saka saka simi se thansa, bisingo hwnkhe kunu kwrwi.